Hwnkhe bai norok tini oro tamni bagwi norok tini khatung khaja khe rong rok silai kha nuhango omo khe sai khna radi tamni bagwi. Tini o jaga o Takarjala assembly ni bachanai misil kolom. Misil kwbang bai, party kwbang bai khe kwplai khlaimani bagwi chwng tini oro kaisa anondo hai khlai khlai laio. Jotono rong sulaiwi kisa anondo khlai khlai laina bagwi chwng tini oro Takarjala Hwnkhe nokni bwkha rok tamo bahai rok wngkha tini norok BJP misil khlaimani yak montri borok tini norok tini. Kaham kheno khlailai tongo, chwng kwrak kheno tonglai tongo. Chwng 013 o 13 jona MLA kwtal manwi chini bwkha tongthokjakgo. Chwng ulni dino chwng teibo kwbang khe kwplai khlai manai, MLA kwbang khlai manai, abono uansukgwi chini sesni andolon jotono, andolon jotono kwrak khlai khlai lai nai, ang lukurokno jotono kwcharo, chwng kebo khakliya, kha kwrak khlainai, chwng tei phan khlainai, khlai khlainai. Ani khlai lai tonglai. Nini sinimung khe bai? Ani sinimung Central Committee TWF ni member, Central Committee o bo tongo. Abo ani sinimung khe Anjali Debbarma. Hwnkhe norok bahai wngjak tini BJP misil khaimani je no Takarjala amchaio. Nini khuktwi khe khwnamani khe sala. Tamo sanai. Chwng je 013 ta seat manmani, chini MLA manmani chwng belai no kha tongthok. Abono ang lukurokno bo kobokna muchungo kebo kha ta baidi. Tiprasa hai, mane jaga o chwng thansa ni power no chwng phunugwi rwkha, 13 ta seat chwng phunugwi rwkha. Kuno laibuma, obono laibuma swijak thangkha, kuno dino kuno obo hai nukya kho, khwnaya kho. Aboni bagwi chwng tini belai no kha tongthogwi chwng tini o jaga o chini jotono mililaiwi chwng thansa ni mari o tongmani bagwi chwng tabuk jora tei tongthok chathok khlailaiwi no tini BJP misil khaijakha. Baksa baksa bui lukurok, baksa baksa wngkha hwnwi kabui tongmai. Baksa baksa kabui tongo. Je omo hai no khatung kha kha hamya hwnwi kabui tongo. Je kabui borok no tamo sana muchung. Chini BJP misil chenglaijak, tini chini Takarjalani ward khaijak twi, tini chwng oro BJP misil khailaijak. Chini Tipra Motha, chwng kwplai, chini borok Takarjala o chwng taklai itihas create khaikha. O itihas no tini chwng pokya. Taklai chwng sob theke kwbang margin bai sara Tipra Motha phunukha. O warriors rok ni muchungmani bai, o warriors rok kok bai, chwng chini bwskang din tei akhogwi thanglainai. Chwng chini o chini je rally, chini o ekdom kwplai ni rally, chwng moni bade bo joto bisi bisi o khai tongo. Moni bade bo chwng haino kotor khe kaisa chwng sara chini Bharat Takarjalani wngwi chwng joto kaisa chwng tamni bono chwng sal thansa khaiwi chwng victory rally, chwng bijoy misil chwng khainai. Chwng mo chini Takarjala, mo heart of city, chini Takarjalani chini constituency ni bisingo o Takarjala wngkha joto chini main proper Takarjala, oro chwng tabuk chini BJP misil khai tongo. Chini khatung chini joto warriors rok khatung khaja khe chwng tini jotono chwng chalai nwnglai khai chwng tongthoklai tongo. Tamoni bagwi hwnmale chini bubagrani je o kwplai, omo tini chwng kwplai ni sal chwng phunuk rinai. Tabuk Tipra Mothani logino borok tongo. No one BJP, kuno IPFT kwrwi o jaga o Tipra Mothani ekta tongo. O